Thatha intshukumo, nqanda isifo sephepha, thintela iCOVID-19. Isifo sephepha neCOVID-19 zisebenza kunye. Abantu abanesifo sephepha basengozini yokufumana iCOVID-19 ebuhlungu, bakwasengozini yokosulelwa yintsholongwane yekhorona entsha. ICOVID-19 ingaluvuselela usulelo lwesifo sephepha kwaye ibangele isifo sephepha. Wonke umntu onesifo sephepha kufuneka avavanye okanye ahlole aze afumane unyango. Wonke umntu onesixokelelwano sokungosulelwa zezinye izifo esibuthathaka kufuneka avavanyelwe isifo sephepha aze afumane unyango. Vavanyela kwanesifo sephepha kuwo onke amakhaya adibene neCOVID. Thatha intshukumo, ukuthintela isifo sephepha nosulelo lwentsholongwane yekhorona. Gquma ukukhohlela kwakho nokuthimla kwakho. Vula iifestile necango. Hlamba izandla kakuhle narhoqo. Gcina indawo ekuqongileyo ikhuselekile. Sukutshaya. Sebenzisa onke amayeza amiselweyo. Fumana ugonyo lomkhuhlane minyaka le. Thatha intshukumo, ukulawula isifo sephepha neCOVID-19. Sela amayeza esifo sephepha uze ugqibe unyango. Hlala ekhaya ukuba uyagula. Lala ngokwahlukana nabanye abantu. Ziqhelise ulawulo olungqongqo lokulawula usulelo ekhaya. Nxiba igxalusha xa unabanye abantu. Hlala nabanye abantu phandle uze ugcine umgama phakathi kwabanye abantu. Phepha ukuchitha ixesha kumaqela nakwiindawo zabantu abaninzi. Khusela abantu abanokwenzakala. Khathalela impilo yakho yengqondo. Tsala umnxeba ufune uncedo ukuba wena okanye omnye kunzima okanye uneentlungu yokuphefumla, intliziyo ebetha ngokukhawuleza, umkhuhlane nokudideka. Khathalela impilo yakho. Nqanda usulelo. Thintela uze unyange isifo sephepha. Thintela iCOVID-19. Iimpilo zethu zisezandleni zethu.